Azul akk fell-awen, ssarameɣ aql-aken-id akk tgerrzem, ur ken-yuɣ wara, widak i d-ittwalin si yal tama. Ass-agi-nneɣ d aḥric, d aḥric. A yemma, maɛlic neḥrec. Lmuhim, ass-agi d aḥric wis rebɛa, neɣ la partie tis rebɛa concernant le parcours-inu professionnel, deg mi d-wwḍeɣ ɣer Fransa. Donc, un petit résumé kan, xedmeɣ-d aḥric amenzu, wis sin, wis tlata, anda i d-mmeslayeɣ deg mi d-wwḍeɣ ɣer Fransa, armi d ass-n n wass-agi-na. Donc, widak i d-iwwḍen d imaynuten neɣ usan-d kan ẓren tavidyut-agi-na, ad ken-id-ɛerḍeɣ ad teẓrem iḥricen iɛeddan akka i wakken ad tfehmem un petit peu plus. Et daɣen-ik-id, surtout widak i d-yasen d imaynuten ɣer Fransa, neɣ widak i yebɣan ad d-asen akka, akka, llant leḥwayeǧ i fi d-mmeslayeɣ. Voilà, concernant les jeunes moins de 25 ans, neɣ à partir de 26 ans, d acu ad txedmem, les démarches timenza ara txedmem. Widak yesɛan lekwaɣeḍ, bien sûr, ugad yesɛan la nationalité am nekkini, xaṭer nekk usiɣ-d deg tmurt, wwiɣ-d directement passeport-inu azeggaɣ, donc kul yiwen ar wayeḍ temxalaf la situation. Nekkini fkiɣ-awen-d l'exemple ɣef la situation-inu nekkini. Ass-agi-na ad d-meslayeɣ ɣef uḥric wis rebɛa, anda ad awen-d-iniɣ d acu-tt la formation tamaynut neɣ i xedmeɣ akkagina, bien sûr, ad testiɣ u ad ẓreɣ ma yella ad iyi-d-teɛǧeb neɣ teɛǧeb-iyi-d. Jusqu'à présent teɛǧeb-iyi-d, skiddibeɣ ara fell-awen. Mais daɣen-ik-id, d acu i yellan, ma akken teẓram, nekk ttdiplasiɣ, d'ailleurs, deg tmurt, acḥal i qqimeɣ deg unebdu-yagi, qqimeɣ 4 chur, bla ayen qqimeɣ di ccetwa. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ sɛeddaɣ 6 chur, en 2023-yagi kan, 6 chur, 6 mois di tmurt. Ufiɣ-d iman-iw ur xeddmeɣ ara. Rien du tout. Après, à part les réseaux sociaux et tout, akken i d awen-d-sfehmeɣ, bien sûr, daɣen-ik-id tvidyut yellan deg uḥric tis tlata, la rémunération sur les réseaux sociaux, comment ça se passe, comment ça marche. Donc, ma tebɣam ad teẓrem un petit peu plus le cas-inu, ad ken-id-ɛerḍeɣ ad truḥem ar uḥric wis tlata, ad teẓrem anda i d-mmeslayeɣ ɣef la rémunération concernant les réseaux sociaux. Et donc, nniɣ-as, ilaq-iyi, ilaq-iyi, ma truḥeɣ akka ttdiplasiɣ, ilaq lḥaǧa ara maîtriser, ad tt-xedmeɣ s ifassen-iw. Et akkagi, akken ur ttḥussuɣ ara mliḥ s le vide, akka ttḥussuɣ iman-iw utile. Akka, bien sûr, bien sûr, d axeddim daɣen-ik-id ad d-awiɣ si ciṭuḥ n yedrimen. Et akka qqar akken-nni, tout travail mérite salaire. Bien sûr, ur txeddmeḍ ara baṭel, neɣ akka, neɣ akka. Et donc, hat, donc, lansiɣ deg wannect-agi-na. Et d lḥaǧa daɣen-ik-id i bɣiɣ ad as-kemmleɣ, ma yella d lḥaǧa i d ay-d-iɛeǧben, ad approfondiɣ deg-s, ad xedmeɣ des formations, ncallah daɣen-ik-id ara yilin, ad tent-id-rnuɣ ɣer ɣur-s, akka i wakken-ik-id ad jemɛeɣ plusieurs choses, neɣ akkagina i zemreɣ ad proposer. Donc, beɛka ad awen-d-iniɣ, zik-nni, ḥkiɣ-awen-tt-id déjà deg les stories sur Instagram, ussan-agi kan. Ma akken teẓram, nekkni deg tuddar, akka, akka, nekkini ad awen-d-sfehmeɣ le cas-inu neɣ la situation-inu. Nekkni, la famille-nneɣ, ils étaient contre taqcict ad tekcem l'université. Ur ẓriɣ ara ayɣer. Wissen amek i ttwalin. Bien sûr, avec respect akk i lɛibad nniḍen, neɣ akka, neɣ akka. Et ils étaient contre toujours. Aɣ-d-qqaren, ɣas teɣramt ur tkeččmemt à l'université. Ur ẓriɣ ara, susi deg win leɛqel-agi. Lmuhim. Après, bien évidemment, ma d-tekkreḍ akkagi, ur s-teqqareḍ ara, ur qqareɣ ara, ur qqareɣ ara, terna-yi-d lvis-nni n Fransa. Nniɣ-as acu ɣreɣ? L'université ur keččmeɣ ara. Qqaren-iyi-d ur tkeččmeḍ ara l'université. Ad rnuɣ, atan Fransa ẓriɣ belli ad d-yas wass ad ruḥeɣ, parce que ẓriɣ belli jeddi, ad t-yerḥem Rebbi, yettili di Fransa, nesɛa le droit i lekwaɣeḍ akka, akka. Et ça, c'est autre chose, en fait, c'est une autre situation. Iwacu ur t-nesɛi ara si zik-nni? Donc, zik-nni, voilà, ur ḥriceɣ ara di lakul. Deg mi kecmeɣ ussan imezwura ɣer lakul, cfiɣ am ass-a le primaire, ur bɣiɣ ara ad ɣreɣ. Cfiɣ, ttruɣ, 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 mi lliɣ le primaire, qqareɣ-as ur ttruḥeɣ ara ad ɣreɣ, ur bɣiɣ ad ttruḥeɣ ara ad ɣreɣ, qqareɣ-as i ukarṭabl-iw, briɣ-ak, ay akarṭabl-iw, briɣ-ak! Deg mi lliɣ mecṭuḥeɣ nekkini, number one deg uxxam. Bon, mačči ḥemmleɣ les problèmes. Ah, drewceɣ ciṭ deg lmux-iw. Qqareɣ-as, briɣ-as i ukarṭabl-iw, ur ttruḥuɣ ara ar lakul. Ur ḥemmleɣ ara lakul, deg mi lliɣ mecṭuḥeɣ, ur ẓriɣ ara ayɣer. Donc, aḥeqq Rebbi, teẓram lexyal n temẓi, ttmektayeɣ-d, ttmektayeɣ-d, ttmektayeɣ-d. Subḥan Allah. Même si mecṭuḥeɣ, mi ttmektayeɣ-d. Nɛawed après, ddu-ya zman, ddu-ya zman, bien sûr, ma tettimɣureḍ akken ad k-d-tebdu l'adolescence, ad s-tiniḍ ilaq-iyi un métier, d acu axemmeɣ? Nniɣ-as, bon, axxam-nni ak-qqaren l'université ulac, baḥ, lmux-iw, baḥ, yettmalaq-iyi quelque chose ad xedmeɣ s ifassen-iw, lḥaǧa, hatah, i nekkni deg tuddar, teẓram, voilà, c'est très rare akka anda d-tafeḍ lḥaǧa, anda txedmeḍ, neɣ akka, neɣ akka, neɣ akka. Donc après, d acu i d-ixedmen, i d-déclenchen annect-agi-na, d beqqu-nni bɣiɣ akken ad xedmeɣ. Mi lliɣ mecṭuḥeɣ, à peu près 15 ans, 16 ans, lliɣ bɣiɣ ad xedmeɣ takwafurt. Xaṭer myussanen, ḥemmleɣ mliḥ ccbuḥa, mačči am tura. Tura Tafat Usirem, toujours naturel et tout. Mais à l'âge de, les 18 ans, 20 ans, 17 ans et tout, imerweḍ d taẓult. Allen-iw leɛmer llint akka d ticebḥanin. Zik n teɣmant d taẓult. Zik n teɣmant d taẓult. Ma tili temɣer ad xedmeɣ liner, akka, akka, bon, le maquillage-nni mliḥ ur t-xeddmeɣ ara. Mais allen-iw toujours akka. Toujours allen-iw akka, geḥḥel, a sidi. Liner, ass-n d Ṭawes Arḥab. Donc, Ṭawes Arḥab ad tt-id-adreɣ s wayen yelhan, bien sûr. Donc, allen-iw toujours, toujours reqqment. Toujours reqqment. Ma nniɣ-awen, toujours reqqment. Et donc, après, ur xdimeɣ ara la formation-agi, yiwet s yiwet. Ilaq ad tt-xedmeɣ anda nniḍen. Nekkini, amek i d-awen-d-nniɣ, tawacult-iw, ils étaient contre i wakken taqcict ad teṭṭef lbus, ad truḥ ad texdem la formation, neɣ akka, neɣ akka. Ma teṭṭfeḍ lbus, ad truḥeḍ ad teɣreḍ, ad d-tnejmaɛeḍ s axxam. Ou sinon, même ma neḥwaǧ lḥaǧa deg Tezmalt, neɣ ɣer Uqbu, neɣ ma truḥeḍ ɣer ṭṭbib, neɣ ɣer dentiste, d baba-m neɣ d gma-m ad kem-yawin ara kem-id-irren. Donc, akka ɛaceɣ deg wannect-agi-na. Ur s-qqaret ara zeɛma d at zik, neɣ akka, neɣ akka, ẓret belli que chaque région, chaque taddart, et jusqu'à présent, il y a ce genre de truc. Et d acu awen-d-iniɣ? Ha-t-a. Et bien sûr, on respecte et on accepte. Ha-t-a, ur tteffɣeḍ ara contre yimawlan-im, neɣ akka, neɣ akka, neɣ akka, neɣ akka. Donc, nɛawen, du coup, xdimeɣ ara, parce que ulac anda ara xedmeɣ la formation-inu. Et avec le temps, yella deg centre Uxerbac, ugad yessnen la région-inu. Il y avait des formations et tout. Après ça, c'est comme si dayen, ça m'intéresse plus. Mais voilà, akken, dayen, ha-t-a. Et après, ussan-nni et tout, yiwet tǧaret-iw. Donc, Tinhinan, d yemma-s et tout. Zeɛma ur d-nniɣ mi ara tili tmeɣra xeddmeɣ-as les brushings, akka, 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 la famille-inu daɣen llant tigad umi xeddmeɣ les brushings et tout. D ṣṣeḥ ḥemmleɣ annect-nni, ḥemmleɣ. C'est quelque chose i bɣiɣ ad t-xedmeɣ. Après, voilà, nɛawed, ur yektib ara Sidi Ṛebbi. Et en plus de ça, teẓram acu yeḍran, à un moment donné, helkeɣ ifassen-iw. Ifassen-iw deg tmurt qqaren-iyi-d rhumatisme. Ifassen-iw deg ccetwa deg yiḍ ma d-kkreɣ, parce que ad ttmektayeɣ tura, ur bɣiɣ ara ad ttruɣ, neɣ ur fhimeɣ ara akk s wansi i d-yekka wannect-nni, ccɣel-nni. Deg yiḍ ad d-kkreɣ tikwal ifassen-iw dagi kan akka, dagi kan akka, dagi akk ar dagi ifassen-iw tikwal deg yiḍ ttafeɣ-ten-id ttdubbuzen. Ulac-iten. Ad dduqseɣ akka, s-qqareɣ anda-ten ifassen-iw. Teẓram sɛeddaɣ-d akken azal n ɛamayen, 3 snin, ma mektaɣ azal n 4 snin sɛeddaɣ akken xedmeɣ-d les analyses, xedmeɣ-d, qqaren-ak d rhumatisme. Rhumatisme, ulac acu ara t-id-tekksen, am akken teẓram, d akalmi kan. Ara yettwakalmi kan, ad txedmeḍ la pommade, neɣ ad txedmeḍ et tout. Afus-iw dagi yettcuffu, ur fhimeɣ ara akk. Deg unebdu, ifassen-iw ttseṭṭiren. Ẓriɣ mačči mɛas leḥmwan-nni, ifassen-iw, lkura-w akk normal, dagi kan, ama d da. Kiki après, voilà. Donc, annect-nni akkit, lliɣ yerna bdiɣ uqbel ay yexdem wagi, lliɣ ḥebbḍeɣ akruci et tout. Lliɣ ḥebbḍeɣ akruci et tout, deg unebdu-nni kan bdiɣ serrḥeɣ ciṭ deg ukruci, tefka-yi-d tiyita twaɣit-agi-na. D acu awen-d-iniɣ, après, j'ai laissé tomber akk. Nniɣ-as, voilà, d ifassen-iw. Ur zmireɣ ara ad xedmeɣ lḥaǧa akka i xedmeɣ s ifassen-iw. Deg wwḍeɣ ɣer Fransa, mazal yettkemmil sṭer ifassen-iw. Teẓram, mi lliɣ, justement, xeddmeɣ les formations-nni-inu, la vente, akka, akka. Teẓram, mi xeddmeɣ les antivols et tout, ifassen-iw deg yiḍ neqqen-iyi. Après, ruḥeɣ ɣer ṭṭbib dagi deg Fransa. Yufa-yi ur sɛiɣ ara akk rhumatisme. Ulac. Rien du tout. Rien du tout. I ciṭuḥ, ciṭuḥ, ur ẓriɣ ara amek i d-ufiɣ iruḥ. Iruḥ lehlak-nni. Baḥ. Bon, ça c'est un secret, ur t-id-qqareɣ ara. Maca ad wen-d-iniɣ, gar-awen kunwi d Ṛebbi, win yettamnen s Ṛebbi. Donc, pour être honnête, akken i qqaren akkenni, xemmeɣ ṛṛuqya, i wakken i k-id-tekkes yesṭer ifassen-iw. Ahat, amek i d awen-d-nniɣ, kul yiwen gar-as d Ṛebbi-ines, kul yiwen s wacu i yettamen. Et ben, d acu i d iyi-sseḥlan d annect-agi-na. Et win yebɣan ad yamen, ad yamen. Kul yiwen amek i d-qqareɣ akkenni. Kul yiwen s wacu i yettamen. D Leqbayel, nemḥemmal. Donc, ma yella ur teqtanaɛeḍ ara s wayagi a gma, respecti-yi neɣ a weltma, respecti-yi, ad kem-respectiɣ, tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Et à partir de là, ifassen-iw ḥlan. Voilà, nnan-iyi-d d rrumatizm acḥal i yessufriɣ deg ifassen-iw, parce que vu que daɣen akka i d-umneɣ, axaṭer la famille-inu, deg la famille-inu c'est héréditaire, rrumatizm. Tura qrib. Ah, la la la. Ulac. I d acu awen-d-iniɣ après, voilà, mi d-wwḍeɣ ɣer dagi-na. À partir de là, ḥkiɣ-awen-d kullec di la partie tamenzut, di la partie tis snat, di la partie tis tlata, deg mi d-wwḍeɣ ɣer Fransa. Après, le parcours-inu, donc, ruḥet ar la partie tamenzut, tis snat, tis tlata, ad twalim. Mais ass-agi-na, bien sûr, ad awen-d-iniɣ d acu-tt la formation i xedmeɣ. Zemreɣ ad awen-d-iniɣ tura, iɛedda cehṛ-agi-na mi tt-xedmeɣ. Mi nniɣ-as ad as-ṣruḥeɣ kan s leɛqel, s leɛqel. Ur bɣiɣ ara ad annonsiɣ kullec ɣef tikkelt. Bon, je sais pas, mačči d annonsi, awen-t-id-iniɣ d annonsi neɣ non. T-id-iniɣ comme normal. Donc, xedmeɣ une formation lissage, bien sûr, dans un centre de formation, anda i d-fkan les attestations, parce que mačči 2 jours, xedmeɣ 3 jours de formation, anida neqqar, anida nesɛa la pratique, anda i ɣ-tt-sefhamen, anda akka, anda akka. Et ensuite, bien sûr, ayen xedmeɣ la pratique de centre de formation, et hors centre de formation, daɣen i k-id-xedmeɣ, bien sûr, la pratique, bien sûr, obligé. Ferḥeɣ aṭas, aṭas. Ferḥeɣ aṭas, aṭas, aṭas. Ah, que ça se voit. Axxam ur yewwiḍ ara diɣ, as-d leklu. Donc, akkagina, au moins, amek i d awen-d-nniɣ, ma ruḥeɣ ɣer tmurt, ad xedmeɣ ciṭuḥ. Je sais pas, ksir azekka ma ruḥeɣ ɣer Kanada ad qqimeɣ 15 n yum, cehṛ neɣ. Bien sûr, ad awiɣ le matériel-iw ad xedmeɣ. Ma ruḥeɣ ɣer Alger Centre, ad awiɣ le matériel-iw ad xedmeɣ. Ma ruḥeɣ ɣer Tegzirt, ad kent-d-iniɣ, mreḥba yes-kent ar Tegzirt. Ah, bien sûr, ad xedmeɣ. Ma ruḥeɣ ɣer Ibehlal s axxam-nneɣ, mreḥba yes-kent, bien sûr, ruḥeɣ ad xedmeɣ. Voilà. Nekk ur bɣiɣ ara ad kerbaziɣ i les bras, neɣ akka, neɣ akka. Il y a une chose daɣen i k-id, ur bɣiɣ ara ad uɣaleɣ ad xedmeɣ ar winat. Chez quelqu'un d'autre. Ur skiddibeɣ ara fell-awen, bɣiɣ ad sɛuɣ une certaine indépendance. Indépendance, oui, c'est ça. Bɣiɣ ad iliɣ indépendante, vu que ttdéplaciɣ, vu que akka, vu que akka, ur bɣiɣ ara ad xedmeɣ un contrat avec qui que ce soit. Akkagi ad iliɣ libre, et anda ara ruḥeɣ, ad sɛuɣ amitié-inu, ad xedmeɣ s-yes. Hata. Et daɣen i k-id, vu que c'était quelque chose, la coiffure, i d ay-d-iɛeǧben si zik-nni, nniɣ-as pourquoi pas ad xedmeɣ quelque chose déjà pour débuter, pour déjà ad xedmeɣ ciṭuḥ akka, ad d-smektiɣ akk ciṭuḥ iman-iw et tout. Et avec le temps, ad syiɣ ad xedmeɣ d'autres formations, ad xedmeɣ des formations nniḍen, ma ilaq ad déplaciɣ anda nniḍen, ad tent-id-xedmeɣ, ad tent-id-xedmeɣ, akka, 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 i wakken i k-id ad jemɛeɣ, ad globiɣ taqbaylit-iw, leḥwayeǧ akkagina i zemreɣ ad proposer comme, c'est un service, bien sûr. Neɣ des, amek i s-qqaren akka tura tigad-nni, des prestations. Voilà. C'est une formation quand même ɣlayen ciṭuḥ, ur skiddibeɣ ara fell-awen, rnu le matériel, ça coûte ciṭuḥ. Et bien sûr, axeddim, ad ken-id-ɛerḍeɣ ad teẓrem axeddim i xedmeɣ, ad wen-d-xedmeɣ tura vers la fin ciṭuḥ l'extrait, neɣ ad wen-d-xedmeɣ akka tavidyut-agina, ad tt-id-twalim akkagina. Et ad ken-id-ɛerḍeɣ daɣen i k-id, donc, créiɣ-d la page Instagram spéciale les lissages-agina, ara d-proposer akkagina, imusemma Amzur Lisse. Donc, Amzur, d amzur, d acebbub, Lisse, lisse, lissage, neɣ lisse, amzur s teqbaylit. Et ça fait tellement plaisir. Ẓer, tusa-yi-d akka, yeɛni k-id, ur ẓriɣ amek i d-imaginiɣ Amzur Lisse, Amzur Lisse. Ili-kem Miss avec Amzur Lisse. Ferḥeɣ aṭas, aṭas, aṭas. Je sais pas kunwi ma tḥessem-iyi-d akka mi tettmuqulem akka tavidyut-agi. Mais qqareɣ-as a Rebbi ṣaḥit, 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 ṣaḥit i kullec. Ssarameɣ ayen yelhan si tama-inu. Et ttferḥeɣ à chaque fois ma d-walim akka cɣel d ul-iw d imeṭṭawen. J'étais tellement, en fait, j'étais toujours honnête. Soit di tividyutin-iw, soit di les stories-inu, soit deg mi bdiɣ sur les réseaux sociaux. Ur ḥemmleɣ lekdeb, ur ḥemmleɣ ad awḍeɣ lɛibad, ur ḥemmleɣ ad neǧɛeɣ, ur ḥemmleɣ ad ṭiḥeɣ, ur ḥemmleɣ ad regmeɣ, ur ḥemmleɣ, qqareɣ-as, déjà leḥmala n lɛibad, déjà, ulac acu ad d-rnuɣ akteṛ n waya. Ma ttmagareɣ lɛibad, soit d tilawin timeqqranin, soit d arrac imecṭaḥ, soit d igerdan, soit d irgazen, soit d tilawin. Ma ten-id-ttmagareɣ akkenni, ad iyi-d-ttcekkiren akka, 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 déjà, ça me fait tellement plaisir. Et ssarameɣ ad kemmleɣ. I ur ttkerwaziɣ ara. Akka qqaren akken les bras. Et ma ilaq ad xedmeɣ ayen nniḍen, ksi ar zdat, ad xedmeɣ ayen nniḍen. Ur xeddmeɣ ara akkagi, bien sûr. Tura, pour le moment, ad lansiɣ deg llisage-agi, ad lansiɣ deg wannect-agi-na, ksi ar zdat, akken i qqaren akken, win yeččan yečča, wayeḍ tarwa tekkes. Ma Sidi Ṛebbi yeldi-yaɣ-d Ṛebbi tiggura n lxir, yella uxeddim deg-s, nettwenniɛ-it, nesɛa akk ayen yelhan. Allahumma barik. Ma neẓra akk amek akka, ad nseyyi amek ad nivoluyi, ad nseyyi akka, ad nseyyi akka. Mais ma ẓriɣ lḥaǧa ur d-tettɛǧab ara, neɣ yeɣleq-d ɣer Ṛebbi, ur yumin ara i d-yeɣleq Ṛebbi fell-i tiggura, ad nbeddel ayen nniḍen. Xedmeɣ la formation la vente, bdiɣ tin aide-soignante, xedmeɣ acu akken i tura, xedmeɣ les ongles, xedmeɣ d acu bdiɣ akken tura nniḍen, ǧǧiɣ-t. Bien sûr! Akka qqaren akkenni, ɣef akken i tesɛam leɛmer-nwen, mazal-iken tzemrem ad tḥefḍem. Ur s-qqaret ara akk la lɛibad 50 ans, 50 et quelques, mazal-iten sɛeddayen les bacs-nsen. Donc, a tilawin, neɣ ay irgazen, neɣ wid akk i d-iwalin tavidyut-agi-na, tagi d la presse-inu. Akka i yextin. Donc, sɛut la volonté, ur s-qqaret ara, ur yi-d-yeldi wara Rebbi tiggura gar wannect-a, neɣ akka, neɣ akka, neɣ akka, ur s-ttkemmilem ara. Foncit, xedmet, siyit, akka, akka, ad teẓrem iwacu, ayɣer, nadit ayɣer, nadit akka, nadit akka. Donc, ata, d acu ara wen-d-iniɣ? Ttiɛad di Amzur Lis, donc la page-inu n Instagram, Amzur Lis. Ad wen-d-iniɣ merḥba yes-wen, widak akk yebɣan ad abunin, widak akk yebɣan ad ẓren akk axeddim ara xedmeɣ deg sir zdat deg-s. Ad wen-d-iniɣ asufeɣ akk yes-wen ar dinna. Et ssarameɣ ad ken-yessefreḥ Rebbi akkit. Ad k-id-yessefreḥ akka Rebbi. Donc, d tagi la nouvelle i bɣiɣ ad awen-d-iniɣ deg wacḥal-agi, Amzur Lis, i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Donc, c'est pas autre chose. Donc, xaṭer kul yiwen d acu i d-yeqqar, tifat ɛla akka, ɛla tifat akka, xaṭi. Donc, parce que lliɣ xedmeɣ en formation, lliɣ akka, lliɣ xedmeɣ des lissages pour la famille, pour hata akka, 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 bien sûr, i wakken ad iliɣ sûr et certain, ur xeddmeɣ ara am accaren-nni. Voilà, parce que accaren-nni teẓram, lliɣ xedmeɣ akk la formation, lukan i d-annonsiɣ à l'avance, a tiḥdayin, atan ad xedmeɣ accaren akka, akka, i d-yaweḍ la fin du compte, mačči d tibehdayin. Donc, tura, je suis sûre et certaine, bien sûr, s wayen ara xedmeɣ. Et bah, kan ad wen-d-iniɣ ad iliɣ toujours présente sur les réseaux sociaux, toujours ad iliɣ dagina, toujours d tvidyutin-iw n lmakla, toujours d tvidyutin anda necraḥ, anda ara nqeṣṣer, anda wen-d-fkeɣ les avis-inu, anda d-fkeɣ les conseils-inu, et avec un très grand plaisir. Ma ffɣeɣ ad teddum yid-i, ad tḥewsem. Et bien sûr, de temps en temps, ma yeldi-d Rebbi fell-i tiggura n lxir, yella uxeddim deg Amzur Lis. Donc, ad kent-awiɣ yid-i de temps en temps, xedmeɣ tividyutin, anda wen-d-xedmeɣ d acu xedmeɣ. Et bien sûr, akka d-iniɣ akk tidak akk, soit yellan di tmurt, yellan un peu partout akk, anda i zemreɣ, bien sûr, ad ruḥeɣ. Bien sûr, avec un très grand plaisir, ma yella ad ruḥeɣ akka ɣer walbeɛḍ imukan. Bien sûr, deg-s i zemreɣ ad ḥewseɣ, deg-s en même temps ad xedmeɣ. Donc, d acu wen-d-iniɣ, tanemmirt aṭas, aṭas. Ɛṭiken ṣṣeḥḥa widak akk i yi-ttunkurajin. Tanemmirt-nwen widak akk i yi-d-yessefraḥen s les commentaires yelhan, i yi-ttunkurajin. Ɛṭiken ṣṣeḥḥa. Et ad awen-d-iniɣ, sois une miss avec le cheveu lisse. La, xaṭi. Ili-kem miss avec Amzur Lis. Ini-t-id kan, Amzur Lis-agi. Ini-t-id ṣṣeḥ. Icbeḥ, icbeḥ. Parce que nudaɣ-d llis-nni akka s teqbaylit. Ẓẓay mliḥ, iserreḥ. Amek akken tura, yeḍlaq. Lmuhim, fehmem-iyi-d. Donc, nniɣ-as i bas xedmeɣ kan llis-agi si léger, kagi vu que amzur, amzur. Fehmem-iyi-d. Mi ferḥeɣ, ferḥeɣ aṭas, aṭas, uɣaleɣ ferḥeɣ, qqimeɣ akken ad s-d-qqareɣ argaz lɛali, amzur llis, amzur llis, amzur llis. Acu awen-d-iniɣ? Et ki qqaren akkenni, même si leḥwayeǧ tebɣam-tent mi tellam mecṭuḥit, ur tezmirem ara, ẓret belli si ar zdat tzemrem ad tent-txedmem. Il suffit juste d'avoir la volonté, d'avoir, akken qqaren akken, peut-être la patience, xaṭer tikwal ilaq-as ad terǧum s leɛqel, s leɛqel, xaṭer lukan nekkini ur sɛiɣ ara la patience, aql-i deg ucḥal-agi d awen-d-nniɣ. D ayen aql-i xedmeɣ la formation, xedmeɣ la formation, xedmeɣ la formation. Donc, ruḥeɣ-as-d kan s leɛqel, s leɛqel. Ur bɣiɣ ara ad txelɛem, ur bɣiɣ ara ad xelɛeɣ, s leɛqel kan. I d acu awen-d-iniɣ, tanemmirt-nwen, aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Awen-d-iniɣ ihi timlilit sur la page-inu Instagram, Amzuɣ Lis. I tanemmirt-nwen akk widak ad d-iruḥen, ad abonnin, ad iyi-d-fken un coup de pouce, neɣ soit les j'aime, soit les commentaires. Tanemmirt-nwen, aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ili-kem Miss avec Amzuɣ Lis.